Үөһээ Бүлүү улууһугар Аҕа дойду сэриитин бэтэрээннэрин бирииһигэр республикатааҕы буулдьанан ытыы күрэҕэ ыытылынна. Манна биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт эмиэ сырытта. Киһи аймах историятыгар саамай элбэх хаан тохтуулаах уонунан мөлүйүөн сиэртибэлээх Аҕа дойду улуу сэриитин толоонугар охтубут буойуттар кэриэстэригэр итиэннэ кыайан-хотон төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн кэлбит сэрии бэтэрээннэрин бирииһигэр республикатааҕы күрэххэ Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү, Дьокуускай хамаандаларыттан барыта 60 бэргэн ытааччылар муһуннулар. Онтон Сунтаар улууһуттан түөрт оҕо күрэхтэһэ кэлбит. Ол курдук Григорий Иванов тренердээх Сунтаар улууһун Уһун Күөл нэһилиэгин Арыылаах орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Никита Егоров саанан ытыыга үһүс кылаастан бэсилиэтин ытыыга иккис сылын дьарыктанар. Мин хосойм Васильев Митрофан Иннокентьевич это кини снайпер, снайпер буоларбыта һэрииларга. Убайдарым бар эми туохтар хаанын беккаталла күрэхтэһиигэ дьыллар эми. Үөһээ Бүлүүтээҕи спорт управлениетын иһинэн бэргэн ытааччылар бэлэмниир клуб тэриллибитэ быйыл икки сыла. Бу манна оҕолуун улаханынан бүөһүнчэ киһи сылдьар. Холор характерда оҕо түргэнник ылынар. Онтон муна физиката был главное. Миэхэ киирбиттэрэ манна буолан бу биһи кэлдибит туу гирэдэн дьарыктан кэлбит дьахтайар онну көрөр физикатын. Түмүккэ Бүлүү хамаандата кыайыыны ситистэ. Иккис бириистээх миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү, онтон үһүскэ Дьокуускай хамаандалара таҕыстылар. Тииҥҥэ харахха түһэрэ саха ньургун уолаттарын кэриэстэригэр, чиэстэригэр ыытыллыбыт күрэх инники да өттүгэр эдэр ыччаты ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга угуйуо. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.